Fundu petrolíferu sa'e ba biliaun 18.43 dolar amerikanu iha trimestre daruak tinan 2026. Banku Sentrál Timor-Leste publika relatóriu trimestrál fundu petrolíferu iha trimestre daruak, husi fulan Abríl to'o fulan Juñu tinan 2026 nian, sa'e ba biliaun 18.43, iha ne'ebé aumenta millaun 120 resin kompara ho semestre dahuluk tinan ne'e. Diretór Ezekutivu Fundu Petrolíferu BCTL, Tobias Ferreira, hatete katak aumentu fundu petrolíferu ne'e mai husi rendimentu investimentu sira ne'ebé investe iha merkadu finanseiru internasionál. Nune'e iha trimestre daruak tinan ne'e, rendimentu totál millaun 728.71 dolar amerikanu, ho montante ne'e millaun 719.9 husi rendimentu brutu investimentu, no millaun 9.62 dolar amerikanu husi reseita sira seluk. Husi totál ne'e, millaun 600 transfere ba konta Tezouru Estadu atu finansia Orsamentu Jerál Estadu, no millaun 3.8 uza hodi selu kustu jestaun investimentu sira. Ho nune'e, iha períodu trimestre daruak tinan ne'e, fundu petrolíferu iha balansu dolar amerikanu biliaun 18.43 dolar amerikanu. Relatóriu trimestre ida-ne'e hatudu katak balansu fundu mina-rai hamutuk 18.4 bilhões, kompara ho 18.3 bilhões ba relatóriu anteriór ou relatóriu trimestre primeiru 2026 nian. I reseitas ne'ebé mak durante trimestre ne'e ita simu hamutuk 9 milhões, i rendimentu brutu husi investimentu hamutuk 719,1 milhões, ne'ebé kompostu husi 141,5 milhões husi jurus ou investimentu ne'ebé mak mai husi bonds ou títulus, i no mós dividendu ne'ebé mak mai husi investimentu iha asoens iha merkadu internasionál, no mós 577,6 milhões husi mudansa valór merkadu. Nune'e dezempeñu ou retornu investimentu iha persentajen durante trimestre ne'e hamutuk 4.1%, kompara ho ninia referénsia 3,99%. I fundu mina-rai ne'ebé mak sai husi, ou transfere sai husi fundu mina-rai durante trimestre ne'e hamutuk 603,8 milhões, ne'ebé 600 milhões transfere ba konta Tezouru atu finansia Orsamentu Jerál do Estadu, i 3.8 milhões selu kustu jestaun investimentu. Tuir dadus Banku Sentrál, dezde estabelesimentu Fundu Petrolíferu, Timor-Leste hetan ona osan biliaun 25.30 husi reseita petrolíferu, no biliaun 12.65 husi rendimentu investimentu. Iha tempu hanesan, governu mós hasai ona biliaun 19.66 husi Fundu Petrolíferu hodi finansia Orsamentu Jerál Estadu. Romualdo Neves, GMN.